Lamzin channel in rak thlir, in rak ngaisak ih tha in rak pe ringringtu, duhdawtmi le duhdawttu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten nan kutnem kan lo kai. Tuihni August ni 8, 2026, Zarhte ni thuthang kan lawrkhawmmi pawl runthannak kan nei ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah le like le subscribe thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. Kan thuthang than dingmi pawl tla cu Min Aung Hlaing cu Thailand Pyithu Hluttaw Chairman thawn an ton awk lai ah Thailand MP pakhat in a auh ih duhlonak a langter. Mizoram ah kumkim lo nunau pahnih sualpitu vai pathum Assam palik in an kai. ZNA in meithal thawn a tlanmi anmah sungtel pakhat thihdan an pek ih an thah thu an than. Thailand tlawng in meithal kah ruangah a kaptu telin minung pasarih an thi. Minung 15 in hriamhma an tuar ih nauhakpa ih inn ah pitar le putar ruak pahnih khal an hmu. Mizoram ah kumkim lo a fanu sumpai le zu a ngah theinak ding hrang ih lo thei lo in zuar awter ṭheutu kum 12 sung thawngthla dingin an hrem. CNO le SAC cozah thawn thurelkhawmnak an neihmi cu Lairal tlangtluan mipi in an lungkimpinak ca an suah timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Min Aung Hlaing cu Thailand Pyithu Hluttaw Chairman thawi an ton awk lai ah Thailand MP pakhat in a auh ih duhlonak a langter. Thailand ram a thlengmi lo theih lo ih thuneihnak latu SAC ralkap bawi bik Min Aung Hlaing cu mani August ni 7 tlawngkai ni nga ni ah khan Thailand Pyithu Hluttaw Chairman Mr. Mong Surasaja thawn ton awknak an nei ih caan an thok hlan te ah Thai People's Party ih Member of Parliament, MP a simi Anusorn Thammajai in remdaihnak hrangah minung zawnruahnak hrangah tiin a au ih duhlonak a langter thu Thailand thuthang hram in an than. Thai People's Party ih Member of Parliament, MP a simi Anusorn Thammajai in remdaihnak hrangah minung par ih zawnruahnak hrangah tiin a au ruangah cutawk hmun ih um kilhimnak latu le ṭuanvo neitu pawl cu mangbang zetin an um ih PM Anusorn Thammajai cu hall sungin an suahpi tiah theih a si. Mizoram ah kumkim lo nunau pahnih sualpitu vai pathum Assam palik in an kai. India, Mizoram, Kolasib peng sungah kum 18 kim hrih lomi nunau pahnih a sualpitu vai minung pathum cu Assam ramkulh Cachar peng sung Dawlai khua ah Assam palik in an kaih thu Mizoram thuthang hram in mani ah an than. Mizoram thuthang hram ih tarlang dan ah sualpi a tongmi hi kum 15 le kum 16 mi an si ih a liamciami August ni 3 zinglam nazi 2 le khuai ah khan Dawlai palik sakhan ah report an tuah. Cuih hnu ah palik in thilsual tuahtu kum 20 mi, kum 24 mi le kum 25 mi cu an hawl ih an kai a si. Cachar District Additional Superintendent of Police Crime Rajay Pal cun nunau pahnih hin sualpi kan tum timi an theih veten an theitawk suah in an ṭang ko nain an kilhim aw thei lo ruangah atu vekin an sualpi thu vai pathum cun an phuang aw. Sualpi a tongmi pahnih khal a ṭul dan ih zirin si le vai lam ceknak khal kan tuah tiah a rel. Atu khalah sualpi a tongmi le sualpitu pawl hi ziangtiin an tong aw timi le vai pathum ti lo midang an tel le tel lo thu palik in pehzom in hliakhlainak an nei rero lai ih tiah Mizoram thuthang hram cun an langter. ZNA in meithal thawn a tlanmi anmah sungtel pakhat thihdan an pek ih an that thu an than. Chin ram Tedim peng sungah hrambun in a cangvai reromi Zomi National Army, ZNA, in meithal thawn a tlanmi anmah sungtel pakhat cu thihdan an pek ih an thah zo thu ZNA in an than. New Dalkhai khuami Nang Van Siam le a rualpi pali cu 2026 June ni 23 ah khan meithal zun li an lak ih an tlan. Cuih tlunah meithal thawn a tlanmi minung pali cun a dang hriamkai pawl zin an khih hmuh ih ZNA ralkap thawn kan kahdonak khalah an tel ve. Hi thuthawm pehpar in ceknak kan tuah ṭheh hnuah ZNA in kan neihmi dan upadi dan tein nang Van Siam cu 2026 August ah khan thihdan capital punishment kan pe zo, tiah Zomi National Army ZNA in an thanmi ah an langter. Zomi National Army ZNA hi Zomi Revolutionary Army Eastern Command ZRAEC in a suakmi bu an si. ZRAEC in ram an khelh dan le an cangvaih dan an lungkim lo ruangah 2026 April ni 7 ah khan an suak ih Zomi National Army ZNA an din tiah theih a si. Thailand tlawng in meithal kah ruangah a kaptu telin minung pasarih an thi, minung 15 in hriamhma an tuar ih nauhak pa ih inn ah pitar le putar ruak pahnih khal an hmu. Thailand ram Bangkok khuapi saklam Nonthaburi pengkom Bangkurai peng sung ih ummi Debsrin Nonthaburi tlawng inn pakhat ah mani August ni 7 tlawngkai ni nga zing ah khan phun kawkai lai tlawngta kum 14 mi in tlawng inn uniform hrukin tlawngta pawl meithal in a kah ruangah thi le hriamtuar an tam thu Thailand thuneitu in an rel. Meithal kah ruangah tlawng saya pathum le tlawngta nauhak pathum tiin an zate minung paruk an thi ih minung 15 in hriamhma an tuar. Cun meithal kaptu pa tlawngtapa nauhak khal hi khaan room pakhat sungah a lut ih amah tein a kap that aw ve. Cuih hnuah ṭuanvo neitu pawl cu nauhak pa ih umnak inn ah zingzoinak nei dingin an va feh ih cuih nauhak pa ih pi le pu a si men ding ti ih an zummi minung pahnih ruak khal meithal kahnak hma thawn an va hmu, tiah Thailand thuthang hram Khasot in a langter. Atu hi Thailand thuneitu pawl in pehzom in hliakhlainak an fehpi lai ih meithal kaptu pa ih pa khal ceknak an nei tiah theih a si. Cuih tlunah mani August ni 7 thotho ah khan Thailand ram Kanchanaburi peng sung ih a ummi childcare center pakhat cu mawtaw in a ṭai ih minung 10 hrawng in hriamhma an tuar tiah theih a si. Mizoram ah kumkim lo a fanu sumpai le zu a ngahnak ding hrang ih lo thei lo in zuar awter ṭheutu a nu kum 12 sung thawngthla dingin an hrem. Mizoram ah kumkim hrih lo a fanu sumpai a hmuh theinak dingah midang dang hnen ih zuar awter ṭheutu a nu cu Mizoram Kolasib District thuṭhennak zung Fast Track Court cun August ni 6 ah kum 12 sung thawngthlak dingin le cawhkuanter dingin thu an ṭhensak. Lalbiak Eng ih kum 42 mi in 2023 January thla ihsin 2024 July thla tiang a fanu kumkim hrih lomi cu zu le sumpai a hmuh theinak dingah tiin truck mawngtu tlangleng zin tuahnak hmun ih hnaṭuantu pawl hnenah voi tam zet lo theih lo in a zuar awkter ih voikhat hrangah a nu cun RS 500 kiangkap le zu a ngah ṭheu tiah an zingzoinak in theih a si. Hi thu thawn pehpar aw in Kawnpui khuami nu pakhat cun 2024 August ni 5 ah khan Kawnpui palik sakhan ah feh in nauhak kumkim lo pakhat cu a nu in nunau mipat sinak lamah a fehter ṭheu tiin a report ih palik pawl in case an ong in an zingzoi thawk. An zingzoinak ah an rinhlelh bikmi a nu Lalbiak Engi le a tel ve tiin an rinhlelhmi kum 80 ih upa Indra Bahadur Banghari Chetri timi khal an kai cih. Asinain 2025 February ni 3 ih a thimi Chetri thawn pehpar in hremnak cu thuṭhennak zung in an titawpsak. Kolasib thuṭhennak zung Fast Track Court cun case an zingzoinak ah nauhak nute ih puanawknak, sithiam pawl ih hmuhdan, report tu ih reportnak, zingzoitu pawl ih zingzoi dan le tetti pasarih pawl ih reldan pawl felfai tein hliakhlai hnuah Lalbiak Engi cu sual a tuah a si timi an nemhnget. Thuṭhennak zung court cun BNS pukmah 96 ah kum 5, BNS pukmah 98 ah kum 5 le kumkim lo sumdawnnak ih a hman ruangah kum 2 tiin a zaten kum 12 sung thawngthla dingah thu an ṭhensak. Cuih tlunah RS 15,000 cawhkuan dingin an ti ih himi a pek lo a si len thla 6 sung thawngtla bet dingah thu an ṭhensak tiah theih a si. CNO le SAC ralkap cozah thawn thurelkhawmnak an neimi cu Lairal tlangtluan mipi in an lungkimpinak ca an suahmi rak siarnak ka nei ding. Lairal tlangtluan pawlkom remdaihnak hrang tonkhawmnak an tuahmi lungkimpinak thusuah. A ni August ni 6, 2026. Falam peng tundin salnak le Falam peng mipi hnangam le zalen zetin an khuasak thei dan ding ruatin CNO le rampi uktu tonawknak an neihmi hi ram le miphun ih ṭul bikmi daihnak lamzin zawh a si ruangah Lairal tlangtluan pawlkom cun ṭha kan ti ih kan lungkimpi a si, tiah Lairal tlangtluan pawlkom cun ca an suah. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi, nan zaten sun ṭha. Kan Laitlang.